que j'aime beaucoup, mais vous aussi. Elle est venue souvent ici, c'est une fidèle. Elle arrive de Pézenas, la patrie de Bobby Lapointe, et elle est venue à 7 rejoindre le copain de Bobby, Georges. Et en fait, je vais citer quelqu'un qui a parlé d'elle en disant « Caroline Fédy, c'est un accordéon accroché à une flamme ». C'est exactement ça. C'est une flamme qui va brûler pour vous très longtemps. Merci, Caroline. Bonsoir. Merci de votre fidélité à Brassens et à ce beau festival. Est-ce que vous allez bien ce soir? Oui. Alors on va commencer tout de suite. J'étais tombeau en abondance des sépultures à discrétion. Dans tout cimetière de quelque importance, j'ai ma petite concession. De l'humble tertre au mausolée avec toujours quelqu'un dedans. J'ai des petites bosses plein les allées et je suis triste cependant. Car je n'en ai pas la moindre trace, le plus humble petit soupçon. Au cimetière du Montparnasse, à quatre pas de ma maison, à quatre pas de ma maison. J'en possède au Père Lachaise, à Bagneux, à Thiers, à Pantin, et jusque ne vous en déplaise, au fond du cimetière marin. À la ville comme à la campagne, partout où l'on peut faire un trou, j'ai même des tombeaux en Espagne, qu'on me jalouse peu ou prou. Mais je n'en ai pas, et ça m'agace, et ça défrise mon blason. Au cimetière du Montparnasse, à quatre pas de ma maison, à quatre pas de ma maison. Le jour des morts, je cours, je vole, je vais infatigablement de nécropole en nécropole, de pierre tombale en monument. On m'entrevoit sous une couronne d'immortels à Champéret un peu plus tard. C'est à Charonne qu'on m'aperçoit sous un cyprès. Mais seul un fourbe aura l'audace de dire je l'ai vu à l'horizon du cimetière du Montparnasse, à quatre pas de sa maison, à quatre pas de sa maison. Devant le château de ma grand-tante, la marquise de Carabas, ma sainte famille languide attente, mourra-t-elle, mourra-t-elle pas? L'un veut son or, l'autre ses meubles, qui ses bijoux, qui ses bibelots, et qui ses forêts, qui ses immeubles, qui ses tapis, qui ses tableaux. Moi je n'implore qu'une grâce, c'est qu'elle passe la morte saison au cimetière du Montparnasse, à quatre pas de ma maison, à quatre pas de ma maison. Ainsi chantait la mort dans l'âme, un jeune homme de bonne tenue, en train de ranimer la flamme du soldat qui lui était connu. Or il advint que le ciel eut marre de l'entendre parler de ses caveaux, et Dieu fit signe à la Camarde de l'envoyer rue Froidevaux. Mais les croque-morts qui étaient de Chartres, funeste erreur de livraison, menèrent sa dépouille à Montmartre, de l'autre côté de sa maison, de l'autre côté de sa maison, de l'autre côté de sa maison, de l'autre côté de sa maison. Merci beaucoup. Je vais vous faire une confidence. Je n'ai pas toujours aimé Brassens. Et oui, mais j'étais petite. Hein.
C'est pour moi, c'était un vieux monsieur qui avait une drôle de voix, un drôle d'accent. Et voilà. Par contre, j'écoutais les chansons de Renaud et par chance, il a sorti tout un album en hommage à celui qui est considéré comme son maître. Et je me souviens très bien, ça a été une révélation pour moi. Je me souviens très bien de la première chanson que j'ai entendue, c'était celle-ci. Si j'ai au fond de mon cœur une histoire ancienne, un fantôme, un souvenir d'une que j'aimais, le temps à grands coups de faux peut faire des siennes, mon bel amour dure encore, et c'est à jamais. J'ai perdu la tramontane en trouvant Margot, princesse vêtue de laine, déesse en sabots. Si les fleurs le long des routes se mettaient à marcher, c'est à la Margot sans doute qu'elle ferait songer. Je lui ai dit de la Madone, tu es le portrait, le bon Dieu me le pardonne, c'était un peu vrai. Qu'il me le pardonne ou non, d'ailleurs je m'en fous, j'ai déjà mon âme en peine, je suis un voyou. La mignonne allait aux vêpres se mettre à genoux, alors j'ai mordu ses lèvres pour savoir leur goût. Elle m'a dit d'un ton sévère, qu'est-ce que tu fais là? Mais elle m'a laissé faire, les filles c'est comme ça. Je lui ai dit par la Madone, reste auprès de moi, le bon Dieu me le pardonne, mais chacun pour soi. Qu'il me le pardonne ou non, d'ailleurs je m'en fous, j'ai déjà mon âme en peine, je suis un voyou. C'était une fille sage, à bouche, que veux-tu? J'ai croqué dans son corsage les fruits défendus. Elle m'a dit d'un ton sévère, qu'est-ce que tu fais là? Mais elle m'a laissé faire, les filles. Puis j'ai déchiré sa robe sans l'avoir voulu. Le bon Dieu me le pardonne, je n'y tenais plus. Qu'il me le pardonne ou non, d'ailleurs je m'en fous, j'ai déjà mon âme en peine, je suis un voyou. J'ai perdu la tramontane en perdant Margot, qui épousa contre son âme un triste bigot. Elle doit avoir à l'heure qu'il est, deux ou trois marmots qui pleurent pour avoir leur lait. Et moi j'ai été leur mère longtemps avant eux, le bon Dieu me le pardonne, j'étais. Qu'il me le pardonne ou non, d'ailleurs je m'en fous, j'ai déjà mon âme en peine, je suis un voyou. Qu'il me le pardonne ou non, d'ailleurs je m'en fous, j'ai déjà mon âme en peine, je suis un voyou. Qu'il me le pardonne ou non, d'ailleurs je m'en fous, j'ai déjà mon âme en peine, je suis un voyou. Merci de votre accueil. Avant toute chose, je voudrais quand même féliciter, applaudir, remercier toute l'équipe du festival, de l'association Cap Brassens, du festival Vendevlal-Georges. Dominique et toute l'équipe, merci beaucoup. Dans un coin pourri du pauvre Paris, sur une place, l'est un vieux bistrot tenu par un gros dégueulasse. Si t'as le bec fin, s'il te faut du vin de première classe, va boire à Passy, le nectar d'ici te dépasse.
Mais si t'as le gosier qu'une armure d'acier m'attelasse, goûte à ce velours, ce petit bleu lourd de menace. Tu trouveras là la fine fleur de la populace, tous les marmiteux, les calamiteux de la place, qui viennent en rang comme les harengs voir en face la belle du bistrot, la femme à ce gros. Que je boive à fond l'eau de toutes les fontaines valasses, si dès aujourd'hui tu n'es pas séduit par la grâce de cette jolie fée qui d'un bouge a fait un palace, avec ses appâts du haut jusqu'en bas bien en place, ce trésor exquis qui les embrasse, qui les enlace. Vraiment c'en est trop, tout ça pour ce gros dégueulasse. C'est injuste et fou, mais que voulez-vous qu'on y fasse? L'amour se fait vieux, il a plus les yeux bien en face. Si tu fais ta cour, tâche que tes discours ne l'agacent. Sois poli, mon gars, pas de gestes ou gare à la casse. Car sa main qui claque punit d'un flic-flac les audaces. Certes, il est pas né qui mettra le nez dans sa tasse. Pas né le chanceux qui dégèlera ce bloc de glace. Qui fera dans le dos des cornes à ce gros dégueulasse. Dans un coin pourri du pauvre Paris, sur une place, une espèce de fée d'un vieux bouge a fait un palace. Dans un coin pourri du pauvre Paris, sur une place, une espèce de fée d'un vieux bouge a fait un palace. Merci. Vous me suivez, on va faire un tour à Toulouse avec un grand admirateur de Brassens. Il aimait le jazz, il aimait la java, il en a fait une chanson. Quand le jazz est là, la java s'en va. Il y a de l'orage dans l'air, il y a de l'eau dans le gaz entre le jazz et la java. Chaque jour un peu plus, il y a le jazz qui s'installe. Alors la rage au cœur, la java se fait la malle. Ses petites fesses en bataille sous sa jupe fendue, elle écrase sa gauloise et s'en va dans la rue. Quand le jazz est là, la java s'en va. Il y a de l'orage dans l'air, il y a de l'eau dans le gaz entre le jazz et la java. Quand j'écoute Béa, un solo de batterie, v'là la java qui râle au nom de la patrie.
Mais quand je crie bravo à l'accordéoniste, c'est le jazz qui m'engueule, me traitant de raciste. Quand le jazz est, quand le jazz est là, la java s'en va. Il y a de l'orage dans l'air, il y a de l'eau dans le gaz entre le jazz et la java. Pour moi, jazz et java, c'est du pareil au même. Je me saoule à la Bastille et me noircis à Harlem. Pour moi, jazz et java, en un mot, c'est tout comme. Quand le jazz dit gomène, la java dit. Quand le jazz est là, la java s'en va. Il y a de l'orage dans l'air, il y a de l'eau dans le gaz entre le jazz et la java. Jazz et java copains, ça doit pouvoir se faire. Pour qu'il en soit ainsi, tiens, je partage en frère. Je donne au jazz mes pieds pour marquer son tempo. Et je donne à la java mes mains pour le bas de son dos. Et je donne à la java mes mains pour le bas de son dos. Et vous savez que je suis pas obligée, mais c'est un si grand plaisir de vous parler de notre ami Bobby Lapointe. Je vais commencer par une chanson pour laquelle il m'a fallu attendre, disons, d'avoir un certain âge pour oser la chanter. Comprends qui peut. Marcel n'est pas ce qu'on appelle un intellectuel. Marcel, Marcel, quand je l'appelle, moi, je l'appelle Marcel. Il ne répond pas, mais il approche de sa démarche gauche. Et l'on peut voir dans son regard comme une lueur d'intelligence. Il sait de quoi j'ai envie. Il n'est pas si bête, il sait que c'est de son vie. Gourd corps d'athlète, je pose ma main sur son gros bras. Que m'arrive-t-il? Ça fait tilt, il me susurre le curieux refrain. Tiens, voilà du boudin. Et puis en roulant les airs, à le grand nigaud, il me dit, je vais te faire le fameux coup du légionnaire et du sable chaud dans la légion étrangère. J'aime son heureux caractère, toutes ses affaires, et c'est pour ça que je dis que l'amour, même sans amour, c'est quand même l'amour qu'on prend qui peut. Celles qui croient que mon Marcel, ça n'est qu'un manuel, elles connaissent rien, il n'y a pas que ses mains qui font des choses bien. Puis d'ailleurs moi, je n'ai pas le temps de savoir qui est Marcel, car mon Marcel, il me harcèle. Marcel, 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 c'est comme s'il avait deux vies. Née ce dont j'ai envie, on dirait même qu'il a six vies. Gourds appétit, que je jurerais parfois qu'il a divin, qu'il a divinement fait tout ce qu'il faut faire pour mon con. Oui, mon contentement, il sait de quoi j'ai envie. Il n'est pas si bête, il sait que c'est de son vie. Gourds corps d'athlète, j'aime son heureux caractère, toutes ses affaires, et c'est pour ça que je dis que l'amour, même sans amour, c'est quand même l'amour qu'on prend qui peut ou qu'on prend qui veut. Merci. Vous savez que Bobby aimait beaucoup la mer, les pêcheurs. Mais je crois surtout, surtout, ce qu'il aimait, c'était la fille du pêcheur. Je vous propose de répéter un petit peu le refrain ensemble pour qu'on puisse le chanter après. Ça vous dit? C'est un petit oui, ça. Ça vous dit? Alors ça fait
Où es-tu, fille du pêcheur? Toi que j'appelais sirène, tu es reine de mon cœur, de mon cœur. Tu es la reine encore. Où es-tu, fille du pêcheur? Toi que j'appelais sirène, tu es reine de mon cœur, de mon cœur. Tu es la reine, super. Moi, les filles de Paris déguisées en glamour, tartines de beauté, margarine d'amour, je n'y tiens pas. Si ce n'était pour soigner mon petit libido, on n'en verrait jamais près de moi au dodo. Mais voilà, j'ai besoin d'être à Paris parce que je suis chômeur. À Paris, c'est payé beaucoup plus cher de l'heure. Sinon, on va. Moi, les filles de Paris déguisées en glamour, tartines de beauté, margarine d'amour, je n'y tiens pas. Où es-tu, fille du pêcheur? Toi que j'appelais sirène, tu es reine de mon cœur, de mon cœur. Tu es la reine. Je t'ai connue. J'ai un trou, pardon. Deuxième couplet. Je t'ai, oui c'est ça, non c'est ça en plus. C'était ça. Vous le saviez. Je t'ai connu, souviens-toi, tu n'avais pas 15 ans. Je venais à la mer avec mes parents pour l'été. Comme je t'ai trouvé jolie, j'ai voulu être aimable. Et toi, petite sauvage, tu m'as jeté du sable. Méchanceté. Mais j'admirais ton papa qui avait un bateau. T'admirais mon papa qui avait une auto. Et bientôt, nous étions copains-copains comme chemise et cul. Et quand je suis partie, toi aussi tu as eu du chagrin. Où es-tu, fille du pêcheur? Toi que j'appelais sirène, tu es reine de mon cœur, de mon cœur. Tu es la Et depuis tous les automnes et même tous les hivers, quand une chose ou l'autre me rappelle la mer, je serre les poings. Non, je n'étais pas bagarreur, je ne suis pas devenue, mais je veux garder le chaud de tes épaules nues dans mes mains. Oui, je veux garder le chaud de ta peau mordorée, du brillant de tes yeux et du reflet moiré de tes cheveux. Tes cheveux dégoulinants de perles d'eau salée, perles que sur ta peau d'un baiser je volais. Malicieux, ensemble. Où es-tu, fille du pêcheur? Toi, reine de mon cœur, de mon cœur. Tu es la reine. Tu avais promis, souviens-toi, que l'on se marierait. Mes études finies et lorsque je serai médecin. Médecin, c'est long, bien long. Et pour me consoler, prenant un air distrait, tu me laissais cajoler les deux tiens. Mais quand je suis revenue à ce dernier été, prise d'un voyou, tu avais déjà quitté le midi. Ma foi, j'aime trop la mer pour te chercher ailleurs. Heureusement pour moi, il y a ta petite sœur qui a grandi. Elle est aussi fille de pêcheur. Tiens, je vais l'appeler sirène. Elle sera reine de mon cœur, de mon cœur. Elle est la reine.
Mais c'est moi qui vous applaudis quand même. Merci. Une chanson pour remercier aussi Françoise qui présente tous les artistes. Merci Françoise. Est-ce que je ne sais pas si ça t'arrive, Françoise, que ton surnom, qu'on t'appelle Framboise, ça arrive ou pas ça? D'ailleurs, s'il y a d'autres Françoises parmi vous, je suis curieuse de savoir. Oui, non, des fois. Allez, donc vous la connaissez, j'espère que vous allez la chanter avec moi. Elle s'appelait Françoise, mais on l'appelait Framboise. J'ai une idée de l'adjudant qui en avait très peu pourtant des idées. Elle nous servait à boire dans un bled du Maine-et-Loire. Mais ce n'était pas Madelon, elle avait un autre nom. Et puis d'abord pas question de lui prendre le menton. D'ailleurs, elle était d'Antibes, qu'elle a vanille et framboise. Sont les mamelles du destin. Pour sûr qu'elle était d'Antibes, c'est plus près que les Caraïbes, c'est plus près que Caracas, est-ce plus près que Pézenas? Je ne sais pas. Et tout en étant française, elle était tout de même antibaise. Et bien qu'elle soit française, et malgré ses yeux de braise, ça ne me mettait pas à l'aise de la savoir antibaise. Moi qui serais plutôt pour qu'elle a vanille et framboise, sont les mamelles du destin. Elle avait peu d'avantages pour en avoir davantage. Elle s'en fit rajouter à l'Institut de beauté. On peut dans le Maine-et-Loire s'offrir de beaux seins en poire. Il y a un institut d'Angers qui opère sans danger, des plus jeunes aux plus âgés. On peut presque tout changer, excepté ce qu'on ne peut pas. Qu'elle a vanille et framboise, sont les mamelles du destin. Davantage, davantage, avantage, davantage, lui dis-je quand elle revint avec ses seins angevins, 2 x 10. Fermez donc, je lutine, cette poitrine angevine. Mais elle m'a échappé, a pris du champ dans le pré, et j'y ai pas couru après, je ne voulais pas attraper une angevine de poitrine. Moralité, avanille et mamelle sont les framboises du destin. Merci. Merci. Vous n'avez pas changé. Vous êtes aussi bien. Non, vous êtes mieux encore. C'est vrai. Un poème de Paul Faure, mis en musique par Georges Brassens. Le petit cheval dans le mauvais temps, qu'il avait donc du courage. C'était un petit cheval blanc, tous derrière. C'était un petit cheval blanc, tous derrière et lui devant. Il n'y avait jamais de beau temps dans ce pauvre paysage. Il n'y avait jamais de printemps, ni derrière, ni derrière. Il n'y avait jamais de printemps,
mais toujours il était content, menant les gars du village à travers la pluie noire des champs, tous derrière, à travers la pluie noire des champs, devant. Sa voiture allait poursuivant sa belle petite queue sauvage. C'est alors qu'il était content, tous derrière. C'est alors qu'il était content, devant. Mais un jour, dans le mauvais temps, un jour qu'il était si sage, il est mort par un éclair blanc. Tous derrière, il est mort par un éclair blanc. Tous derrière et lui devant. Il est mort sans voir le beau temps qu'il avait tant de courage. Il est mort sans voir le printemps, ni derrière. Il est mort sans voir le printemps, ni derrière ni devant. Encore, il est mort sans voir le beau temps qu'il avait dans du courage. Il est mort sans voir le printemps, ni derrière. Il est mort sans voir le printemps, ni derrière ni devant. Merci beaucoup. Je sais pas, c'est déjà la fin, presque. Ouf, ça passe vite, c'est vrai. Mais je voudrais vous chanter une chanson d'actualité, qui n'est pas de Georges Brassens, mais enfin bon. Et en plus, voilà, c'est aussi une chanson pour vous remercier vraiment du fond du cœur, parce que ben voilà, c'est un grand privilège pour moi d'être une fois de plus face à un public comme vous. Voilà, c'est vraiment un petit coin de paradis, ben voilà, c'est vrai. Je voudrais qu'on applaudisse quand même les techniciens. Il y a Théo, Tony, Dominique, bien sûr. Merci à tous. Merci beaucoup. Du grabuge, il y a de la bêtise, il y a du mensonge qu'on se le dise, des guerres, des prisons, des tortures, il y a du remords, il y a des rancœurs, il y a du mal de vivre et des pleurs, des injustices, des méchants, des voleurs, il y a des vilains, des qui se croient malins, il y a des salauds, des qui se croient rigolos. Il y a du pétrole, il y a du béton, il n'y a plus de nature, et il y a des cons, mais il y en a un qui mérite une chanson. Il est ici, dans mes bras, il accompagne mes émois et mes dérives. Il me renvoie du bonheur, beaucoup d'espoir et quelques heures d'envie de vivre, bien malgré moi. Il y a de la haine, on est d'accord, il y a des grenades et il y a des morts, des bouts de peau, des parcelles de corps. Il y a du chagrin, il y a des adieux, des amours mortes et dans les yeux, des larmes blanches, des armes et des aveux. Il y a des soupirs, des enfants et des rires. Il y a des regrets, le silence et la paix. Il y en a qui dorment sur des cartons, il y en a qui ont perdu la raison, mais il y en a un qui mérite une chanson.
Il est ici dans mes bras, il accompagne mes émois et mes dérives. Il me renvoie du bonheur, beaucoup d'espoir et quelques heures d'envie de vivre, bien malgré moi. Il y a des histoires d'import-export, il y a des forêts qui brûlent encore, des fumées noires, mais des contrats en or. Il y a des extincteurs de baleines, il y a une issue, mais il y a des chaînes, une échéance plus ou moins incertaine. Ça fait beaucoup, tout ça dans un seul monde, et c'est un coup à faire péter quelques bombes. J'arrête un peu, allez c'est bon, au bar je vais me faire un petit bourbon, et puis à vous, ben, je dédie cette chanson. Vous êtes ici, tout près de moi, vous accompagnez mes émois et mes dérives. Vous me renvoyez du bonheur, beaucoup d'espoir et quelques heures d'envie de vivre, bien malgré moi. Merci beaucoup. Un tonnerre d'applaudissements pour toute l'équipe du festival, s'il vous plaît, et les bénévoles. Et ce soir, au public en délire, c'est vous. Eh ouais. Et je voudrais vous entendre encore, si c'est possible. Alors attention, ça va être à vous. Faites du bruit. Encore. Merci. Encore une fois. Merci. Oui, bien sûr. Merci. Ça va, vous n'avez pas froid, vous ? Moi non plus. Marquise était le prénom d'une comédienne de la troupe de Molière qui a été courtisée notamment par Pierre Corneille
Et alors, je ne sais pas si vous connaissez cette chanson. Brassens a mis en musique les trois premières strophes de Stances à Marquise, écrit par Pierre Corneille, auquel il a rajouté une chute, disons, originale, qui a été écrite par Tristan Bernard 250 ans après. Vous avez tout suivi jusque-là, c'est bon ? Et cette chute, c'est ce qui aurait dû ou ce qui aurait pu être la réponse de Marquise. Voilà. Donc les trois premières strophes de Corneille et la conclusion de Tristan Bernard, tout ça sur une magnifique musique de Georges Brassens. Marquise, si mon visage a quelques traits un peu vieux, souvenez-vous qu'à mon âge, vous ne vaudrez guère mieux. Marquise, si mon visage a quelques traits un peu vieux, souvenez-vous qu'à mon âge, vous ne vaudrez guère mieux. Le temps aux plus belles choses se plaît à faire un affront et saura faner vos roses comme il a ridé mon front. Le temps aux plus belles choses se plaît à faire un affront et saura faner vos roses comme il a ridé mon front. Le même cours des planètes règle nos jours et nos nuits. On a vu ce que vous êtes, vous serez ce que je suis. Le même cours des planètes règle nos jours et nos nuits. On a vu ce que vous êtes, vous serez ce que je suis. Peut-être que je serai vieille, répond Marquise. Cependant, j'ai 26 ans, mon vieux Corneille, et je t'emmerde en attendant. J'ai 26 ans, mon vieux Corneille, et je t'emmerde en attendant. Merci, à bientôt! Merci, merci, Carole. Merci. Et celle-là, elle était pour José. Toc. Et donc, maintenant, on va prendre un peu de bon temps, autre qu'avec la musique. Je crois qu'il reste des crêpes. Si vous